Ti Masakbayan. Di napalabas, nagkasapulan ni Claire iti pagbayad na iti pagadalan. Isu apinadas na ti masidag iti amana. Gapo tanaturay ni Lala. Saan ngay manugot nga ikan wano pautangan lakuman ni Jojo ti anak na. Ngamkit di, ininsulto na laeng ti balasitan. Iti may sa abigat, naklaat ni Lovely. Gapo tadimtang ni Jojo iti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na pauluan. Bidot, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Lovely, mabalin ka ding agsarita ta. Ha? Jojo, anya ti aramidam diti balay. Diyak kayat ti mariribok no maamuan ni Lala ti kaadam dito eh. Napatig ti gagarak. Mabalin ka ding agsarita ta. Pastre kan na kuma. Sige, tapno awan mo ti may bagbagam. Sumra ka. Agyamanak. Ala, agtugaw ka. Agyamanak. Mabitlaan. Inak mangala iti merienda. Saanen? Adala kayat ko nga itad. Anya data? Pagtoy. Pangmatrikulat ni anak ta. Bayada mong ti sibubukal a semestre. Tapno awanen pampanunutam. Kasano nga da kwartam? Di mat saan akayat ni Lala at tulungan ti anak ta? Amang ano aga pa kayo laan. Saan mo na panunutan na ita? Tinapatag. Addan aramatan ni Claire. O atoy, awatam. Mapanakon. Amang ano da makakita kanyak na imay ditoy. Ibagam tulangan ka ni Claire nga anak ta nga imayak. Agyaman nak Jojo. Diyak kumakayat nga awatan da ito eh. Ngam talaga ngamin nga awan mairemedyok ita. Jojo, mabalin ka ding agsarita tabiit. Sige na, Anita. Anya ka rin bagayo. Umay ka. Agtugaw ta dito'y papag iti sirok ti kayo. Di ka madanagan. Apagbiit laeng ti panakisaritakken ka. Sige. Anya ngamin ti bagayo, Nana. Anya ka di ti ginagaram, Jojo. Anya ti imbagam ken ni Lovely nga anak ko. Intad ko lang ti pangmatrikulan ni Claire nga anak mi. Dadya lang. Nasaya at matno kasta, Barok. Nana, Amom kaday akasta uunay arigat ni Lovely amang isaksakan iti panagbiagda iti anak yo. Pinaybayam ti aginam. Kalpasan na. Paidamam pa iti anak mo iti basit laeng atulong. nadagsan mo tiriknak no makitkitak ti panagrigrigat ti anak ko. Nga mamati kayo man wano saan. Inayat ko itinapudno ni Lovely. Adala kami nagiti pasamak anang balbaliw iti dayta. Kunakmat kada kayo, Daddy. Uray itadyo kanyak ti ipapasweldo yo kin ni Jojo. Amangan ngamin no itad na lang iti agraraman nga agina. Ha? Jack itulong. Bayam ngay gaman na mati kwarta na iha. Jack mamati nga garami di ti kalukuan ni Jojo. San ka di, Jojo? Husto kayo, Daddy. Awanan komunikasyon ko kadakwada. Siguradwam lang ang apod no day nga ibagbagam, Jojo. Di ka madanagan, Lala. Agtong palak iti amin akayat mo. Sige, kasta. Kamatam dagiti kalaban mo. Iko, Ha? aramida mo na iti homeworks mo. Nagano ti masapul nga ilagpas mo. Ngam agay ay ayam kamanan iti cellphone. Kuha ngamin, Daddy. Jack ngamin masursurutan dagiti homeworks ko. Nagririgat mat. Makapasakit iti ulo. Anya? Agpatulong ka ngamin ka ni Mamim. Di namat ngarod kayat, Daddy. Mabalin ka di, Daddy. Da kayo langan ti mangisuro kanyak. Please, Daddy. O sige. In kay reward dagiti things mo. Kat tulungan ka. Talaga? Agyaman ak, Daddy.
I love you, Daddy Jojo. Naimbag pa iti saan ko nga anak na matulungak. Ngam tibukod ko nga anak na baybay akon. Nakita, Jojo. Kat magusto ak launay. Kaya niya, Lala. Apa naragsak ka? Anya ka di tinakitam. Nakitak ti panang tulong mo kin ni Rico kadagiti homeworks na. Agyaman na. Gapukin ka. Addan ama ti anak ko. Kat amok. Gapo day ta iti panagayat mo kanya. Saan ka di, honey? Wen, husto ka. Agyaman ako unay kan ka, Jojo. Ay ayatan ka matunay. Sikatin ng silpo iti biyag ko. Gapot at tinungpal mo ti arapaap ko. Asikat agbalin nga asawa. I love you, Jojo. Oh, anya ti aramidan ta dito'y parke, kayam. Pare Brandon, kailiw kong tipudno nga ay ayatak. Ni Lovely. Anya? Kasano ko maan ni Lovely ti ay ayatem? Kat nimot lala ti intungpal mo. Pinanawam dagiti aginam, saan ka di? Amom ti kinapudno, pare. Naipitak lang iti sitwasyon. Saan laki di amaawat ti konsensyak na dadaka sa mapasamak kanilala. Iso ngay manugot ak iti kayat idi ang mapasamak ni Daddy Cesar. Pudno, amok ti sitwasyon mo. Nga madamat pagpilyam. Panagkunak kat na imbaganan ni Lala. Iso ang mabalin mo mat siguro na panawan. Saan ang nalakareta, pare? Adda tulagan mi iti amana. Kan may saan pa'y anaan-anay ti panagimbag ni Lala. Isa ang mabutungak nga agarami di ti banag adi na magustuhan. No kasta nga, Rod, ano sam tigasat mo, pare? Ngem, di mo kumamot baybay anti anak mo. Malagip ko ti tulagan mi iti ama ni Lala. Nagpakpakaasi kanya. Pangasim, Jojo. Tulungham ti anak ko. Narigat kanyak nga amana, nga ibaga. Nga mamok asanan nga agbayag ti anak ko. Sir, ladingitag. Adan pamilyak. Agkalaysa kaminton ka ni Lovely. Apama na makaurnungak. Pangasim, Jojo. Ti pamilya metlang ti agnumar. Numanugot ka iti kayat ko. Anya, kasano ko maamapasamak ti kasta? Sigurado ang masaktan ti pamilyak no umanugutak iti kayat yo, sir. Amo ka narigat ti adda pa nagbiagyo. Kat numanugot ka lakit di iti kidkiddawakan ka. Dakkel akan ti dahad ti ipaayikukan ka. Ngam, sir. Basta umanugot ka, ngagkasar kayo kinilalang anak ko. Ipaay mo ti ragsaken kwa na, gaputa si kati ay ayaten na. Pangaasim ko matapat ganak. Kasta ti ko na ti ama ni Lala, pare. Kat imanugot akman. Ngam sabali mati mapaspasama kita, Jojo. Tenggal da kamatan dagiti agama. Kat ad-adda amarigregatan dagiti aginam. Daitang arog ti paglidayak unay. Saan ang nagtungpal ni Don Cesar iti inkarina kanyak? Mabuti ngak ngamin basta pumanawaklatan. Amangan nadadaka sa mapasamag kanilala. Kat siyak pa'y ti mapabasol. Mabalin ka di ngagsarita ta, Daddy. Napatagtibagakan ka. Anya ti bagam, iha. Umadaning ti wedding anniversary mi kini Jojo. Uwan ngagpaiso. Into no may alawas ang dayta, iha. Mabalin tagkid daw, Daddy. Anya dayta. Ala, ibagam lang. Anya ti kayat mo akid dawen. Kayat ko, naragsak tayo amin iti daytang aldaw. Iso akayat ko tagsagana. Day talaga, iha. O sige,
Ibagam to kini Jojo, tagsagana tayo inton anniversary ti kalaysayo. Mami, mabalin ka di amamwak. No asino ti amak? Anya, Wan mami. Apay adiyo kayat amamamok ti pudpud nung amak. di mon panunutan ti maipapan iti dayta, iho. Adamat ni Jojo. Ison ti timakder nga amam, sipod pa'y. Uray pa'y mami. Kayat kulat ta amak kita. Kan maam mo ti amak. Mabalin ka di mami. Di mon ipilit ti kayat mo, Rico. Jak amuno sa dino itan ti ayan ti amam, naawatam. Basta. Kayat kulat ta am mo ti amak. Inton makalpasak iti panagadal ko. Siyaktun amis mo ti mangsapul iti amak. Nagadumat tanto'y naluto ang makan nanang. Apay, ada ka di okasyon, Lola Anita? Apay, nalipata maon. Kat no kasangay ni nanang mo ita. Wan anak ko, kat nagsagana ak, kas panagyaman tayo iti Diyos. Gapo iti sabali manen atawan nga impay na kanya. Wanyag paiso. Happy birthday, nanang. Malagip ko tinapalabas. Nakaragragsak tayo idi ubingak. Ngam ita, insukat na ta ni Papa iti sabali a pamilya, nanang. Di kan agladingit anak ko. Bayamon ni Papam. Alakit din. Pagsasangwan tayo, tinaysagana. Ay, happy birthday, anak ko. Happy birthday, nanang. Agyaman ak unay. Kang ronaan na. Agyaman ak iti Diyos iti daytoy a panagkasangay ko. Jojo, honey, umay intan maturog. Rabiin, ngam ada ka pa'y lang dito'y salas nga agbasbas sa iti libro. Umula ka niti sireta. Sumarunuak. Lepasak lang natin basbasahin. Sige nga, Rod. Di ka agbaybayaguan. Kasangay ni Lovelita. Amok amalaklagip na nagiti nararagsak akan ito, mi. Pakawan anak, Lovely. Impang pangrunak matan di sabali a tao. Ngamda kayo apudpud no a pamilyak. Nagkamaliak. Impagarup ko. No napimpintas ti maipay ko kana kayo a panagbiag. Ngam ad-adagayam arigat kan tuok tilaklak aman tayo. Agyaman na. Gaputan na uray kamatlaangan asimrat dito'y silen. Honey. Ay, mabalin ka di nga arakupan na. Kaya't ko amarik na ti pamatag mo. Kan may sa, nasimsimbang titurog ko. No arakupan nak nga umuna. Wan. Ay ayatin ka unay, Lovely. Anya ti ko naman. Ulit man ti dinakamat mo anagan, Jojo. Ne, anya ka rin ti bagbagam. Nagan mo ti dinakamat ko. Asino kumamat ti nagan at akamatag? Idin to tasikat ti asawak? Naglawag anang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagam man kanyak. Pudno ka ding ayatan nak. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartahan nak ka dilang. Ha? Ibagam ti pudno. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Bidot, apanguniddan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC,
Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, inikan ni Don Cesar ni Jojo iti kwarta. Kat isumat tinted ni Jojo kani Claire. Nalagip ni Jojo tinagtulagan da iti Don. Day tati rason, nuapay nga imanugot nga ikalaysana ni Lala. Ta ipagarup na, apagsayaatan da lovely nga gina. Nalagip mat ni Claire ti sigod a kinaragsak da sa nga pamilya. Kat nagsangsangit da itoy. Iti may sa arabii ang maturog kumanda Jojo kan Lala. Nadakamat ni Jojo, tinagan ni Lovely. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawas na pauluhan. Biddo, apang mudan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Naglawag anang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagaman kanyak. Pudno ka di ngay ayatan na. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartaan na kadilang. Pangasim, Lala. Saan ko maakom komporme ti pampanunutan? Ala, umay kamantar ko pun ka. Naglawag anang ko. Naganday jay alavli ti dinakamat mo. Siguro, kailiw mo na jay babae. Lala, Agsagana ka. Makadanon da ito'y kinidati. ala, makaamu kay ti kayat mo nga ramidan. Maturog tanga rodan, tapno saan ka mapuyatan. Nanang, bastit lang na panaganos. Agturpusak ton. Husto ka anak ko. Ngam para kanya, mabayag pa'y ti do atawan. Saan amamin ano nga orayan dayta, lovely. Ti importante, kasaan tayo ko mga agsaksak. Tapno awan mainayon a paggastusan tayo. Wan nga rod, Lola Anita. Sapay la kuma. Tapat ganti Diyos dagiti amin akararag ko kankwana. Patsag apat gan na amin dagita, Claire, anak ko. Gaputa na saya at kaatao. Agyaman ak nanang. Sige nga rod. Panawan kayo pa dito'y balay. Inak pa'y agla ko itikan kanan. Taisupay apang allowance ko inton bigat ti maganan siya. O sige anak ko, ngam di ka unay agbambanog. Masapa man ang ti klase minton bigat. Wen nanang, talaga akas ti aramidag. Sana bale, tanalpas matan dagiti projects kan assignments ko. Ay, kasi pa'y matay may sa tao dita. Aglakla ko iti kumkomporme. Tapno at dalang pagbiag na. Oh, Rico, Ha? nakaragragsak ka mat. Anya ti aramidam dito'y barangay mi. Kwa. Ururayik lang ti may sa barkadak. Handa lang amin na panainala dita balayda. Makapaglag ti makitkitak alangam, manang. Nakakaasi kamot manang, Claire. Awan amang tulong kan ka. Sige, agkatawa ka lang. Ha? Tinapatag, awan mapaspasaktak asabali a tao. Anya? Sige ha, hingkamin. Aday ta ni Rita. Panawan da kan dito'y manang Claire. Ituloy mo ti agla ko. Tapno maibos dagiti lakom. Bye-bye! Una yan ni Rico. Mata pobre matlaang akas iti inana. Bay aklatan. Inakot aglakon. Tapno makapaibusak adagos. Pagyamanak ta pinatgam ti awis ko amangan ta dito yung restaurant, pari Brandon. Amok latang amin, nga daman na niibkas mo kanyak, gayem. Gusto ka, pare. Aday bagakin ka. O sige, ibagam ta. Nakasagana ka tumag. Amo, nagbabati pagkit kita kiti bagik ita. Kaslakla ay ayam, apas pasurot ka na iti agama. Anya tinapasamak. Awan bukod ko a disposisyon iti balay. Ang balay da ko nakmalangan. Bas sila kamalik. Pabainan nak ti ama ni Lala.
Oran saan? Nilalaan mismo ti mararamid iti dayta. Ay, mas dawak ngamin kan ka, pari Jojo. Paspasurot kalat ta kadakwada. Nga uray arig na kat badbad na kandan ti kinataom. Diyan mo pare, mabuti nga kami, iti kanayon nga ibaga kanyak ni Don Cesar. Anya data? Asyak tagsumbat, nga dadakas na mapasamak kanilala nga anak na. Ngam nabayagan day di naudi a panagdikar si sakit na, saan ka di? Amangan mat no naan-anayan ti panagimbag na. Tsaka mo, ano pa imot nga minagiti tumaran na nga agas. Ti kasayatan nga ramidem, agpaliw ka gayam. At dangamin atap ko, nga mga nuluklukwan na kalaeng dagiti agama. Anya, Iso nga rod ako nakagpaliw ka. Narigat met, no may saan da kalagayam dagiti agama. kumusta ti panagadal mo, Rico? Nasayat mat, Daddy. Mabalin ka di akitag ti card mo? Saanan ang masapul, honey? Nakita ko dagiti grades na. Malakit din. Ituloy tayo pa iti mangan. Da kayo nga ti makam mo. Ngam amo kon ti amin. Agsublimanan ni Rico iti grade 11 into next school year. Anya? Apay, Jojo. At ti parikot mo iti dayta? Daddy, Saan na balay? Gaputas andak mo tapudpud nung anak, Daddy. Iso di na kung bibiyangan ka dagiti mapaspasamak iti biyag ko. anya, Saan kumamat akas na, Rico? Impatag na ka ni Jojo, anak. Pudno nga ta dayta. Huston, Mami. Impatagnak manwan no saan. Awan kanyak dayta. Jojo, honey, siya kung tagki daw iti pasensya. Gapo iti naramid kan ka ni Rico. Kastamatan ka ni Daddy. Pasensya ka la kuman. Ngam amok. Impatag mo ni Rico. Nga oray saan ang nagtaod kan ka. Saan ka di? inaramid ko ti amin. Tapno agpaayak kas amana. Ngam di naklatagayam amo a respetuan. No kasta nga ron. Awaran serbi na nga aramidag ti kastoy. Anya ti kayat maasawan. Panawan na kami ka din. Pangasim, Jojo. Di mo aramidan ti kasta kada kami. Sana kasta ti kayat ko asawan. Basta manipurita, jakon bibyangan no nyaman na gitar aramidan ti anak mo. Tangay imparupa na maten kanyak, asa anak nga ibilbilang kas amana. Saan kumamat akasta? Bayam, kasaritak ni Rico. Saan arumbang ti panang bastos na ken ka? Apay ngay masidag ka kanyak, iha. At ka di parikot. Ina pa nakakandi ti asawam, gapoy tinapasama kitay. Saan, Daddy? Ngamjak magustuhan ti panang kanunong yu kini Rico. Nga uray agdadata ti kamalin. Diyak ngamin magustuhan ti tabas ti dila ni Jojo itay. Kunam na nasino amang pagpabain ni ti apok. Ngam, Daddy, saan mat nga rod anasaya at no agrepeater ni Rico? Nakababain ka dagiti gagayem kan kakabagyan tayo. Anya? Kan may sa, ang mga nagtalaw ni Jojo gapo iti dayta. Di ka madanagan, lalaiha. Santo nga ramiden ni Jojo dayta. Adda igemta nga alas. Ngam, kasanun no? Di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Bastawan ti rumba nga pagdanagam iti asawam. Saan na pumana ko dayjay dito'y balay. Siguraduan nyo lang ang Daddy. Matayak lakit din umapukaw ko ni Jojo. Nalakok amin dagiti lakok ita, Lola. At danton allowance ko. Maragsakan hakparakan ka, apok. Basit lang nga anusan, agturpos kan tumatan. Wen nga rod, Lola. Ningat pa pa.
Ay, bay amon ni papam. Ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ngam uray no kasta, saan kalata nga agimulmula iti sakit tinakam iti amam. Amam latta dayjay, kat saan ang mabaliwan dayta. Wen, Lola. Wen, apok. Gaputa si kamot laeng ti marigatan, no agimpan ka iti gura, iti mismo nga amam. Wow! Nagpintas at talaga dito himol. Kuma, dito iti pagtrabahuak inton makaturpusak. Mabalin latamot anak ko. San abane? Business management mo ti kursom. Mabalin ang maadaan kanto iti business dito eh. Ngam, saan tamat abak nang nanang? Naimbag ka ni Rico taglap-lapusanan da iti kwarta. Day taman ang tinalagip mo. Nanang, Lipatan pa'y laang day tanak ko. Happy birthday! nanang, kunak no nalipata mo nakasangay ko ita. Mabalin ka din mo't amalipata. Mala, umay kakit din. Agpasyar ta dito'y mall. Tapno makarelax ta nga agpadpada. Wen, nanang, katagyaman ang kada kayo. Jojo, mabalin ka di asal labayan na, kan? Anya, sana na masapol na ita. Ado ti tao di ti mall. Makasingata ka na iti magmag na nakasta. Saan? Sige sa labayan na kun. Kumaro man na ti babae. Pagustok man lang. Sige, magna ka. Mapantapay gumatang ka na ti agas mo. Agyaman na, Jojo. Talagang ayayatan na. Ha? The lovely kan Claire. Isuda na kita. Wala niya. Iso ako na asal labayan na. Tapno saanan amang namnama dagiti aginakan ka. Mabitlang. Kablaawak ni Claire iti panagkasangay na itangal daw. Dita ka lang ha. Anya? Urayin lang. Mabitak lang. Sana mabalin. Di mon kablaawan day ta babae. Di nakpanawan dito eh. Jojo! Lovely. Claire, mabitlang. Jojo, amang ano makita na kati asawang nga umasidag kada kami. Uwan nga rod, papa. Ay, dayjay gayam ni Tita Lala, oh. Nagsakit ti panangkita na kada tayo. Happy birthday, anak ko. Papa, inarakop dakmatan. Pakawanan na ka. Atoy, sagot ko kan ka. Awatan. Kwarta. Juan, maaramat mo da ito iti panagadal mo. Alan, awatan mo. Tagsubli akmat lang itay ni Lala. Amang ano agis kantalo pa diti mall. Agyaman ak, papa. Sige nga ron. Agyaman ak iti da ito nga interview kanyak. Laglagi pang na anak ko, ha? Ipatpatig ka unay-unay. Awanan kay tibain! Ha? Imbabain nak ijay mall. Lala, kasano ko matipan ibabain ko kin ka? Kat nagsubli akmat adagos itay iti nang ibatyakin ka. Ngam tinalyaw dakdag iti tattao. Gaputa imba tinaklatan. Awanan kay tibain. Di nakpadpadasan, Jojo. Di mo amunoan niya ti kabailak ng aramidan. Apay ka di akas talauna ti guram iti asidag ko iti anak ko. Kinablaawak mo't lang. Dakas ka di dayjay. Nasakit tinakam ko. Gapu iti inaramid mo. Amok. Ipatpatag mo pa'y laid. Agsungbat ka gapu iti panang pasakit mo kanyak iti nakaro. Pangasim ko maalala. Agtalnakan. Amang ano dumikarmanan ti sigud asakit mo. Kat numapasamak man dayta. Basol mo, Jojo. Oh, apay ka di manen, pare Jojo. Aginom ka manen. Anya manen ti parikot mo ay ha. Napaidam ulay ni Lala, pare. Di na kaya't nga asitkak ultimo anak ko. Anya manen ti napasamak. Kinid daw ni Lala nga ipasar ko iji mall. Naira na nga damat ijay dagti aginak.
Impasyar ni Lovely ti anak mi. Gaputa kasangay na ita. Ket, nagrarana ka kayo, Ijay? Inasigkak ni Claire kat kinablaawak. Nakaungat kat din ni Lala kat nagipangta. Anya? Mabuti nga pare. Amang ano niya ti mapanunot ni Lala nga aramidan. Ikaw na pampanunot iti negatibo, pare. Nalabi tabo nga lang tinalabos asurun na. Iso na ibagana ti kasjay. Pare, Unay kalakit din na yan. Mala, gusto na ita na panaginom mo. Itulod ka ni Jabalayo. Di ka na agbartek. Tamangan mo at dalain nga agapa kayo kinilala. At dayta, nakaidan ti asawa mi ti kama. Kasta unay abartek na. Ha! Awanan ba inday ta tao? Ala, saan kayo nga gungot, Daddy? Mabalinda kamin apanawan dito'y silid mi kini Jojo. Sana bale, nakaturog matan ti asawa. Hanga magsarita kamin to inton bigat itinalay nga asawam. Irikap kon ti rito. Iturog ko matan iti abay ti asawa. Nagtaas ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. Lovely. Ay ayatan ka unay, Lovely. Awanan kay ti bain! Ni Lovely latta ti linaon ti pusom! Nukas tangarod, saan kan ang makaruwar iti daytoy asilid? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggen. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Bibdo, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo TNPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas iti panagpasyar dagiti agina Claire kan Lovely ijay mall. Nakita ida ni Jojo kat kinablaawan na ti anak na. Kasta unay nga ungat ni Lala, gapu iti dayta. Kat impangtana ti agina. Nagparikot nga ron ni Jojo, kat nagbarbartak daytoy. Ad-ad dapay anarubruban ti ungat ni Lala. Gapu ta na ibalikas manan ni Jojo tinagan ni Lovely. Kabayatan ti pannaturog na. Papagayam, denggan ti toloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Bibdot, apang ngagday. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nagtaar ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. Lovely. Ay ayatan ka unay. Awanan kay ti bain, Jojo. Ginakamat mo manan tinaganday jay alabli. Makitang ita ti di mo pa'y nakikita. Manipod ita. Saan kan ang makaruwar dito'y balay? Kukwa ka na ang Jojo. Daddy, mabalin ka di ngagsarita ta. Sakbay asumrak ka iti silid mo. Lala iha, apay arimwar ka pa'y lang iti siledyo iti asawam. Kunak no nakaturog kan. Kuma, ngam napukaw ti tuturugak. Gapo iti panangibalikas namanen itinagan ni Lovely. Amangan met no gapulang iti nakaro abartek na. Iso bayamon. Amangan no makadlaw ni Jojo, asana pudno nga da sakit mo. Gapo iti kasta adyar mo. Awan bibiyang ko. Talaga pinag-high blood nak ni Jojo. Iso ang makita na itati kabailak nga aramitan. Anya itati kayat mo ang mapasamak. Manipod ita. Saanan ang makaruwar ni Jojo iti daytoy abalay.
Nasaya at nakariing kan, honey. Amo, nasakit ti unong gapo iti nakaro abartek mo iti rabi. At to'y, inyagan ka iti makan dito'y silad, Ngun nga ron. Nasobra mo ng tinaginom iti kalaman. Nasaya at mat, gapo ta nagbartak ka. Naamuak ti pudno arit nam. Mangan kan. Kalpasan na, inumam da ito'y agas. Makatulong da ito'y tapno maikat ti sakit ti ulong. Agyaman langan. Ngam saan ako namangan. Inna ko ni opisina, tani aldawan. Ado pa ti masapol nga iring Pasko. Ijayak to namangan. Anya, pabainan na kadimanan. Kas nakunakon, ado ti agur uray kanyak at trabaho ijay. Di nakpanawan latan dito'y Jojo. Ala, agtugaw ka, ket kanam ti insaganak apagar mo saram. Di mon panunutan ti opisina. Addan ijay ni Brandon. Inawagak itay. Ison ti makaamo kadagiti di mo malpas at trabaho. Anya ka din na kita nga magbagam. Di ka maawatan. Nalawag timbagak, Jojo. Saan kan nga agtrabaho iti kumpanya mi? Manipod ita, dito'y kalaang balay. Naawatam. Anya, di mo mabaling nga aramidin kanyak ti kastoy lala. Rumara kita matlang. Di nak malapdan. Anya, Umay ka agar mo saren, lablay anak ko. Apay, awan ka diti serrekyo ita. Saan ka pa'y matlaang anak karubwat? Sa anak matan amabisin, nanang. Apa yun, anak ko? Ay, Nagunagmut day taasin na ay mo. Adda ka di parikot. awan mo't kit dinanang. Kumusta nga tan ni Jojo? Apay apang panunutem ni Jojo. Adda ka di dakas ang napasamak kan kwa na. Sige, agrobata ko nanang. Tayo na ko iti trabaho. Inton na aldaw, padasak man na kontakan ni Brando na gayam na. Barang ada maipadamag na kanyak maipapan ka ni Jojo. Panagkunak, saanin arumbang nga aramidam ti kasta, anak ko. Amangan numaamuan manon, jay tigre nga asawa na, kat madaksan kapay. Ipas nagmulatan ti agtrabaho, para ka ni Claire nga apo ko. Sa bagay, husto kayo nanang. O sige, bayan nyo. Jakon pagtaktakan day taabanag. Gaputa ti anak ko itan, ti kapatgan kanya. Anyat kayat asawa na ito, Daddy. Apay adidak parwaren nagiti gwardya di tarwar. Basol mo matlaeng no apay asan ka na mabali na rumwar. Anya, Kanayon mo nga minadakamatan tinaga ni Lovely no kasta mabartek ka. Anya nga ita, nakapungtuten ti anak ko. Iswadi na ni palubos arumwar ka dito'y mansyon. diyo ko maaramidan kanyak ti kastoy. Pangasiyo, kasari tayo ni Lala, tapni palubos na rumarak. Inak agtrabaho iti opisina. Di mon panunuten ti opisina, kastamot ti negosyo. Siya kon ti makamo. Ti kayat ti anak ko ti masurot. Isong agtalinaid ka dito'y mansyon, aging gaasan nga ipalubos ti anak ko arumwar ka. Nawatam? Anya. hello, Brandon? Nakawag ka man? Apay? Adda parikot? Lala. Apay nga, saanin nga umamay ni Jojo dito opisina. Saan ko ang mabalin na pirmahan na kiti papeles? Gaputa iso lang ti mabalin nga pirma. Ako nga min, agsakit ti gayim mo. Iso ajak pala palubusan arumwar. Agurigor nga min. Kasta ka di? Mabalin ka diya sa rong karak di tabalayo? Ako ha, no may papan iti negosyo, ni daddy ti umay mangurnos kadag iti masapsapol dita. Kat timat may papan iti gayim mo, saan ka pa'y laang nga umay dito'y banay? Kayat ko, agina na iti husto ti asawak. Sana bale, natalgadak gaputa adda ka dito opisina.
Kasta ka di? Sige nga Rod. Pakibagalangan iti gayem ko, nagpaimbag. Wen, Brandon, makadanon ti mensahem itigayim mo. Alang nga Rodan, Lala. Bye. Bye, Brandon. Lovely, mabit lang. Ne, Brandon, si Kamot Gayam, kumusta kan? Nasaya taklata, Mayet. Sika, kumusta kayo, Meten? Kumusta kayo iti anak ko iti bunyag? Kasi ti Diyos, nasayaat kami matlata. Makatawan lang ti Orion, makaturpusan ni Claire. Uy, kasla kaano lang iti ubing pailang, ha? Wan nga ron pare Brandon, ngam ita, napintasan abalasang ni Claire. Ay, oh my God. Mapantapay iti dayja a restaurant. Agmerienda ta, kabayatan ti panagis-istoryata. Sana bale, agawid kan samot din. Wan, agawid akon. Ngam, inton maminsan tulaangan apat ngak di awis mo. Ado pa'y ngamin ti ilalagpas ko adadaitan. Ado ngamin ti awat ko apadait ita. Pasensya ka na kuman, pare. Mawatan ka, Mari Lovely. Oh, alam nga ro dito eh. Makatulong dito kada kayo nga gina, o rekas kasano. Ha? Ay, saanan? Saan mo masapon nga aramidon ti kastoy, pare Brandon? Awatam kit din. Makatulong dito iti panagadal ti anak ko iti bunyag. Sige man laangan. Ngam, nagdakkel samot unay day tangay itad mo kanyak. Awat pagbayad ko. Saan nga utang dito eh? Itid ko para iti anak ko iti bunyag. Tulong ko dito eh, kada kayo nga gina eh. Atoy daddy, mangan kayon. Siya kung tinangyag itikanan nyo dito si Led. Nakakutkot-tong kayon. Gaputa di yumutan kayat timangan. Diyak kaya timangan, Rico. Diyak kayatan ti kastoy. Kasla ak aso asumorsurot latan iti kayat dalulom kan mamim. Apay ngamin adiyo kontra andang iti bagada ah. Naturturay damat latan ngamda kayo. Awan maramidak. Ngam sika adda. Anya? Kasano kuma daddy? Tulungan nak ngaglibas dito mansyon. Anya? Ang mabuta ngak daddy. Amangan no siyak ti madaksan. Sika lang tayang tinamnamak. Diyak kayat tagtalinaan di ti abalay. Awan wayak-wayak dito eh. Masyanak matan kada kayo daddy. Ngam, mabuta ngak mat ngamin. Sige, kita noon niya ti maaramida. Kablaawan ka, Claire, anak ko. May saka kadag iti makaawat iti pamadayaw inton graduation nyo. Agyaman ak unay, nanang. Isagot ko kada kayo ti balegek. Maladingit, anak. Oh, apay, anak ko. Kalaat mo'tan anagliday ka. Ada ka di parikot? Agturpusa ko, nanang. Ngam, manumatan atawan asan ang nagpakpakita kada tayo ni Papa. Talagan samatan ang nalipatan na tayo na pamilya na. Amumot nga adan sa bali a pamilya ti amam. Kunak manu, naawata mo ti sitwasyon. Ngam, kailiw ko matyad na amana, nanang. Uray, awag na katawan pa'y. Di nakipatpatag ni Papa, nanang. Maawatak tirik nam anak ko. Ngam pangasim, di mo gurguraan ti amam. Maawatam ko malata ti sitwasyon na. Laglagi po nga addan sa bali a pamilya na. Adoy, Lovely, anak ko. Agkapi ka pa'y. Amok nga main asan ka pa'y laang nga agtuglab. Ay, agyam anak nanang. Husto kayo. Sana ka makaturog. Kasla makitkitak paylaang ti panagliday ti anak ko itay. Madlaw a kailiw na una yung ti amana. Ang pulos matan asaan asim marsarong karni Jojo kada kayo. Nangruna iti anak yo. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko pa'y kat din ti mapan iji balayda.
Pagrabangan namat asarong karan sagpaminsan ti anak na, nga uray addan sa bali a pamilya na. Saan mo nga ar-aramiden ti kasta, Lovely? Anya nga ro taramidak nanang, maasyanak unayan iti anak ko. Di ka mapmapan ije balayda. Sigurado, madaksan ka laeng no aramidem dayta. Naturay ti pamilya ni Lala. Nagrigat matan ti kastoy. Nagrigat ti sitwasyon mi nga agina, nanang. Ala, agan-anos ka, anak ko. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Amok, agpatinggan tumot lang dahito akinarigat ang mapaspasaran tayo. Di ka agkapoy, gaputa ka sa pulan na ka ti anak mo. Husto kayo, nanang. Itakadi pa'y nagkapuyak. Diyak ipalubos. Kasta ti rumbang, anak ko. Ala, inumamon day ta tinimplak akapem. Kalpasan na, umunag kanton iti silid mo. Kat pilitem ti maturog. Wan, nanang. Kat agyaman nak. Gaputad da kayo lata amang patpatibker itiriknak. Amokon ti amin, Lala. Sana po nung adda sakit mo. Inmani obrayo ti biyag ko. Gaputarupat kwarta ka. Imbagalaang ni daddy nga ikan na ka iti dakkel agatan. Immanugot kan iti kayak na. Dito'y kalaang, Jojo. Agasawat na. Iso adito'y kalaang. Agtalinaid kalaang dito'y. Kukwa kalaang. Palubusan akon. Sana po no tinapasamak akalay sata. Dayta ti amom. Ngampud-pud no tinapasamak akalay sa. Iso nga awanan maramidam. Siyak tiligal nga asawam. Sana po no reta. Kuna ni Daddy Cesar apeke ti kalay sata. Basta, pud-pud no nga agasawa ta. Kat saan mon amabaliwan dayta. Kaasi kamet. Awanan maramidam. Gaputadda kamatlatan dito'y seledyo nga agasawa. Don Cesar. Di nakawagan iti kasta. Dadi kunam kanyak. Gaputapudpudno nga agasawa kayo kinilala. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalay sa. Gaputa kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam tinsagmak yo. Nabaybayak pa yan tinakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasyay. Gaputa kayat ko kumaamaikan iti naranya masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Di ko namkit di. Rupat kwarta ka. Day tatipudno. Ha! Di ta ka man langin. Jaglamanusan ti makisarita iti kasken ka. Arupat kwarta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serya tayo itaalawas ang pauluhan. Biddo, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Keniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanan nga impalubos ni Lala ang makarwar ni Jojo iti balayda. Gaputadinan kayat nga agkita da kanilapli. Kaya rigan ni Jojo ti balod iti pamilya da Don Cesar. Kastaunay ti babawi ni Jojo, gaputa imanugot iti panagkalaysada kanilala. Gapu iti naamuan na, asaan gayam apeke ti kalaysada. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yo itaalawa sa napauluhan.
Biddo, apang nguddan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gapot ta kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam ti insagmak yo. Nabaybayak pa yan ti nakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasyay. Gapot ta kayat ko kumaamaikan iti naranya ka masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Di ko namkit di. Rupat kwarta ka. Day tatipod no. Ha! Di ta ka man langin. Jak lamanusan ti makisarita iti kasken ka. Arupat kwarta. Kaasi ka mat, Jojo. Ngam awanan mabalin mo. Agtalinaid kan dito'y danak. Gapot ta agas sawatan. Oh, at iti agas mo, honey. Pangaasim lala. Parwarin nak dito silid. Diyak kaya tagpupuklatan dito'y. Saan ang mabalin? Agtalinaid kalata dito'y balay. Saan ang mabalin arumwar ka? Taiti ka nito ngaglibas ka. Dakas ti mapasamak. Diyak magustuhan ti aramidin nyo. Agbabawi ak no apay ngay manugotak iti kayat ni papam ang mapasamak. Bidot apang edeng. Ken kuna na idi apeke akalay sa ti mapasamak. Iso ngay manugotak. Ngem saan mo't gayam? Peke man kan saan ti kalay sata. Agtalinaid kalata dito'y balay. Ket saan kanto ang makarwar. Mami, nakaturog ni Daddy Jojo. Wan, Rico, iho. Imapekton ti agas nga inted ko ken kona. Mami, Oh, apaya kita anak itikas na? Adda kayat mo nga ibaga? saanan na makarwar ni Daddy dito'y mansyon. Apay matan ngay naramid yu tikas to'y kankwana. Anya? Puno, naalas ti ugalik idi kankwana. Ngam, nariknak nga impatagnak, kas anak na. Saan ang mabalin a panawan na ni Daddy? Rumbang nga agtalinaid dito'y balay iti agnanayon. Anya? O sige, Enrico. Ingkakit din maturog. Masapa pa iti klase minton bigan. Sige nga rod, Mami. Rumwara kong dito silidyo ka ni Daddy Jojo. Ay, madinday to'y amapaspasamak. Diyak kanunungan ti aramiden da ka ni Daddy Jojo. Masapul ang amonday to ni Tito Brandon. Barang makatulong iti sitwasyon ni Daddy ita. Kumusta mo tan ni Jojo? Mari lovely. Jak amo, Mari. Jak ni namnamang agsina kayo. Kasta mo ti kunak. Anya nga rod. Kasta talaga. Naangaw ni gasat no daduma. Wan nga rod. Kat bilibak kan ka. Ta saan ka anak asawa pay. Ay, saan, Mari? Saan to mapasamak dayta? Uray kas jay ti naramid ni Jojo. Isulat ta ti ay ayatek. Bilibak mat iti dayta panagayat mo kan kwa na ah. Wen, Mari Andrea. Saan akon amaki asawa pay? Gaputa ay ayatek latta ni Jojo. Apok, sumango kan iti lamisaan. Asino manen ayat yaw awagam di ta cellphone mo. Itay ka pa'y adayal di ta cellphone mo, anak ko. Aw-awagak ngamin ni Papa. Ngam, jak matan maawagan iti sigud a numero na. Ay, talagan saan nalipatan na kunti ama. Saan mo pa'y laang apagparikutan day ta, anak ko? Laglagi pem, adandanin ti panagturpos mo. Di mo riribukan ti panunot mo. Day tangarod nanang. Kayat ko, ada ko man ni Papa inton graduation ko. Bayam, padasat ti agdamag ka ni Ninong mo a Brandon. Bareng adda maibagana, maipapan ka ni Papa. Agmerienda ka pa, Brandon. Atoy,
Nagpaisaga na kiti juice ken sandwich siya para ken ka. Agyamanak, Sir Cesar. Apay nga da ka dito'y balay. At da ka di parikot iti negosyo nga iman manihar mo? Awan, Sir Cesar. Kinapudno na. Nanayas ti taray ti negosyo yo. Ngem nakaumayak, gaputa kayat ko kumaasarong karan ti gayem ko. Ni Jojo ti kayat ko asawan. Ha? Kwa, Brandon. Nalipatan ngayong bagakan ka. Nagbakasyon da kini Lala iti Amerika. Tanay baganin ti sakit na iti puso. Iso nagbakasyon da pailang. Kayat da ti agrelax, Brandon. Iswasan mo na makasarita ita ti gayem mo. Ha? Kasta ka di, sir? Ay, sayang ah. Saan kami man lang nakapagsarita? Sakbay ang nagluwas da? Sana bali. Agsublidan tumatlaeng. Makasaritam tumatlaeng ti gayem mo. Uwan met kid diya, sir. Sige nga rod, sir. Agpakadak pa'y. Ikumustadak tulatan kadakwada nga agasawa. Agpadadang amin na dyan nakasarsarita iti medyo nabayag. Sige, Brando. Makadanon ti mensahem. Hanggang sakbaya pumanaw ka. Agmerienda ka pa'y. Manang Claire, mabitlang! Apay ka di man, Enrico. Awanan panawan ko ang makisarita kan ka. Napatagtibag ak manang. Maipapan ka ni Daddy Jojo. Ha? Sigurado ka apod no dagiti ibagam ita? Maawatan ka, maawan pa nagtalak mo kanyak. Aklo na ka maditi ugalik iti kalabas. Hanggang masapul adanggam ti ibagak maipapan iti amam. Anya nga minday ta. Pangaasim ta ibagam ko man. Umay ka manang. Mapantay ti dahi restaurant. Ije tangag sarita. Amangan no adda ngamin makakita ka data. Kat ipulong da kadalolo kan mami. Sige, mapantan. Kayat kon amaamuan ti ko na mga ibagam kanyak, may papan ka ni Papa. Nanang, awan ka di pa'y ni Claire. Awan pa'y met, anak ko. Agam amangan no dandanin day jay. Kastoy nga oras kat ti panagaw-awid na. Ay, nangro na kat graduating ang ti apok. Ado ka nung amin dagiti ar-aramiden da ije pagadalan. Sa bagay. Ala, urayan tayo latang arudan. Nakaluto kayo ka din iti pangrabian? Wen, day talamangan ti aramiden tayo. No sumangpeten ti apok. Nasayaat nga ron no kasta nanang. O sige, sumrekak pa ije siled ko. Awagak man gayam ni pare Brandon. Barang ada maibagana maipapan ka ni Jojo. Kinapudno na. Adamat danag ko nanang. Apay met anak ko namti kasta. Amamok ni Jojo. Uray kaskasano. Di na maiturad asaan amakita ni Claire iti kastoy kabayag. Amangan met no na impluensyaan ang asawa na. Kat di na meten kayat amakita ni Claire. Diyak amo nanang. Kasla tsak patyon dayta. Ngam no kastaman bilang. Talagang rod nga awan asi na iti anak na. Napatpatag pa'y nga rudan ti di na pulos kapkapin ano. Ngam ti mismo nga anak na. Daddy, simangpet ka din ni Rico. Diyak mo, iha. Diyak pa'y mat nakita ti anak mo. Aga magyaman na, gaputa itakalaeng arimuar iti seledyo iti asawam. Kunak no matakwatan ni Brandon nga gliblibakak. Anya? Apay, Daddy, imay ni Brandon dito'y balay? Wen, kat sapsapulan na ni Jojo. Kaya't na kano ang makasarita ti gayem na. Anya? Saan ang mabalin? Sigurado nga agipulong ni Jojo nagsarita da. Daytamit nga rod ti pagamamkak. Sana mabali na mamuan na ti mapaspasama kiti gayem na. Matayak lakit din o panawanak ni Jojo, Daddy. Iso anas kan nga ipupuk ta dito'y mansyon. Saan ang mabalin ang makarwat? Nanang, madanagan ak.
Apay nga awan mo to ni Claire. Wen nga agpaiso. Rabi, ay, inawagam ka din iti cellphone na. Itay pa'y nga awagak nanang. Ngam di namot sungsung-batan. Itala ang napasamak ti kastoy. Anya nga ton tinapasamak kan kwa na. Ala, urayan talata. Ang mga dala nakataktakan na. Di ka unay agdanag. Awan maday, napasamak iti apok. Nanang, Ay, wen gayam. Naawagam ka din ni Brandon. wan nanang. Ngam awan mo ti husto asungbat na. Ala, mabiit laeng tamang timplak iti kape. Agkapita, kabayatan ti panangururay ta iti apo. Nakarkaro pa ng balod ti kasasaan ko diti mansyon nyo. Saanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. No di kat maysa nga abalbalay. Sumardeng kan. Mangan kakit din. Tsaka yan. Nasaysaya at langan na matayak. Ngam tiyag nanayo na pagbalinenak nga adipan kan abalbalay mo. Di nakpagpungtutan ko na. Di mo amo ti kabailak nga aramitan. Amok nga do ti kwartayo. Ngam ulitek nga ibagakin ka. Saan nga amin kat magatang ti kwarta. Laglagi pa nyo ta iti amam. Sumardeng kan kunak! Apay, nasakit ka di adenggan ti kinapudno. Dahito pa di may sa kinapudno. Di ka pulos inayat. No di kat asila ang tinaritnakin ka idi. Kaya't ko pa'y ngagpao ti biyag mo para iti anak mo. Kasukat dahi ta ti dakkel akatad ngen kari ti amam kanyak para iti pamilyak. Imanugotak, gapot ta kayat ko agumin awat ti pamilyak. Ngam anya tinaramidyo, linukodak. Kang runaan na, bidot apangedeng tinaramid ko. Dakkala bidot. Sana pud no dayta. Ayaten na kumamatan, gaputaga sawatan. Iti oray ka anuman. Saan anapunas ni Lovely di ti pusok. Isulat tati ay ayatek. Kat saanan ngagbaliw na ta. Saan apod no dayta? Siyak ti ayatam, gaputaga sawatan. Sige! Derderem ti ropak iti plasig atong pa. Ngam saan to ang mabaliwan ti kinapudno. Kinapudno asaan ka ngay ayatan. Huston! Nagsakit daytay anam mo ak Jojo. Kat makitam ita ti aramitak. Kita man no maiturod mo at ti anak mo ti agsagapa. Kan manglakam iti unget ko. Di mo iraman na iti aginak. Awan basol dakin ka. Nakapanawan ni Rico anang itulod kan ka, Claire. Ngam aging ga ita, di ka matagtagtagari. Anya ka di timbaganakan ka. Oh, Nana! Imarako ka mo ito, anak ko. Apay ka di.